ตำบักหุ่งเขามีสีสันแล้วก็หอมนะเอาตำก็ยงHi, this is KT Scenery. I'm KT by the way, and this is my first YouTube video. I won't be talking about myself much here because I'm very excited to show you on this video of how to make Lao style papaya salad. You guys already know about Thai papaya salad. It's one of the most healthiest foods out there since it has copious amounts of vegetables, plus combining up to 5 basic tastes: sweet, salty, sour, bitter, and umami from various ingredients. This papaya salad is a local specialty from the northeast of Thailand and Laos, and it's quite exotic. Not many people have tried this, but in my opinion, this is the best types of papaya salad so far. My aunt's name is Tanya, and she'll be narrating her steps in her dialect. I'll put the ingredients of the dish and subtitles below, as her accent's very heavy here. I'll also be explaining a little bit of the ingredients along the way also. Enjoy! ตำบักหุ่งลาวพริกแห้งแล้วก็ใส่กระเทียมหน่อยนึงจะใส่หลายมันสิกลืนรสแล้วก็มะเขือเทศหน่อยบ้านเฮานี่เป็นบ้าน Tomatoes, just fresh tomatoes. I prefer smaller cherry tomatoes as they won't overfill the plate at the end. หากินยากเด้มันสิเกิดเป็นบางฤดูตัวอันนี้สำคัญมากเลยปูดองหน้าว่าแล้วน้ำลายไหล This is a bag of field crabs. These crabs add richer flavor to a papaya salad. Rainy season's full swing, so they are quite cheap. แซ่บปูดองหน้าหากินยากคือกันอันนี้เขาใส่พริกแห้งเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ตำบักหุ่งเขามีสีสันแล้วก็หอมนะเอาตำก็ยงAbout a teaspoon of sugar, giving out the sweet taste to the dish. ใส่น้ำตาลใส่จักหน่อยนึงโอ้ยเพิ่นว่าบ่มักหวานเขาก็ใส่หน่อยนึงแทนผงชูรสนะผงชูรสเพิ่นบ่ใส่เพิ่นบ่มักกินเขาก็บ่ใส่หรือสิใส่ สู้รส Also, about a teaspoon of MSG. Not exactly healthy, but it gives you umami taste. Highly recommend if you want to challenge yourself. It's not for everybody. แซ่บใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเอาหน่อยนึงเนาะนิดนึงโอเคเอาน้ำปลา 3-4 squeezes of fish sauce. This brand of fish sauce called Squid Brand with a picture of dry squid as its main logo. They can be found in many Asian grocery stores. ปลาก็ใส่ย่างดีนี่จักหน่อยเนาะเอาซองมาทางนี้ลูกน้ำปลาใส่ไปเบิ่งอันนี้มันกะนั่นอยู่ปลาแดกนี่เจ้านี่โทษแซ่บหลายปลาแดกแม่อีหยังก่อน There it is. This is a bottle of liquid fermented fish called plara, a very staple condiment in northeastern Thailand and Laos. It is the holy grail of this papaya salad. It has this weird stringy taste of fermentation. Many people don't like it, but a few people like me do. So yeah. แม่เหรียญ ใส่ไปนิดนึงโอเคยองเขาบอกใส่บักนาวเพราะหยังอันนี้มันสมอยู่แล้วใจบ่เอาใส่บักหุ่งมื้อนี้บักหุ่งบ้านน้อยก็จริง Shredded raw papaya. I don't think many people know what this is. These are shredded raw papaya, perfect for this dish. It's sour, crunchy, and full of unimaginable quantities of nutrients, even better than ripe papayas. แซ่บเด้อค่ะเพราะว่าเฮาเฮ็ดกินผู้เดียวมันสิหลายคนก็หลายเข้าใจบ่เพิ่นว่าเพิ่นมักปูหน้านี่ขาดบ่ได้
ปูหน้านี่พยายามอย่าเอาน้ำมันใส่เด้อค่ะพี่น้องท่านเจ้าเอาน้ำใส่นี่เข้มไปยังเจ้าเอาแต่ปูใส่บางคนใส่ทั้งน้ำทั้งปูโอ้ยเข้มเหลือหลายบัดนี้เขาเบิ่งบักฮงเขาหน่อยเขาก็ใส่ปูเท่านี้เบิ่งเด้อค่ะในปูหน้าแท้ๆHere's a close-up look of the field crab. It's quite small and it had already been part of juice for a long time. เบิ่งเด้อค่ะเด้อแกะมาให้เบิ่งนี่เห็นบ่ค่ะเขาก็ใส่เลยบ่ต้องห่วงพยาธิพะเยิดเพราะว่ามันตายแล้วพะยาธิ มันเข้มมันตายแล้วเนาะบัดนี้กะมันสิเป็นอย่างก็โยงตัวบัดนี้เอาเบิ่งลูกโยงเอาโยงกูเด้อโอ้ฟังเสียงฉันบ่แซ่บไปด่าตากล้องโลดฉันบ่แซ่บตำบักหุ่งนี่มันมีเทคนิคเด้อค่ะบ่แม่นตำให้มันแหกบ่แม่นเด้อเขาห้องว่าตำยงถอยอีแม่ค่ะมันเข้ากันอยู่แล้วตำบ่เป็นพิธีเป็นตำแห้งหลายบ่ได้พูดน่ะเบิ่งเด้อเอาโอ้ไปจะกินบ่เอาบัดนี้เฮาสิซิมเด้อค่ะเอาแบบบ้านๆเฮานี่เนาะลูกเนาะซิมก่อนเด้อโอ้พี่พ่ออีแม่ค่ะสวรรค์ชั้น8เอาซิมมาตัดกล่องโอเคบ่เอาส้มอีกบ่เราโอเคนี่นะโอ้งามหลายบะเขือเทศค่อยซื้อมาจากตลาด5 บาทแถมอีกตั้งหากคุณนะบะเขือเทศบ้านปูหน้าต่างงามเนาะลูกคุณนะปูหน้านี่ไปซื้อทั้งเกลือนี่20เลยอันนี้10 บาทโอเคมันแรงเนาะแล้วพอบ้านเนี่ยไปจวดกันบ้านเนี่ยแล้ว With all the assorted ingredients together, here's the final result. It's great with numbers of vegetables like wild Thai eggplants, asparagus beans, bitter gourds, cabbages, spicy homemade para dip. Add some sticky rice also. It's quite delicious. Ooh, that's kinda long. Hopefully you guys aren't bored with this. Yeah, that's pretty much it. Thank you so much for enjoying this video. I hope you guys learned something about this recipe. If you guys have any questions, use the comment section below. Don't forget to subscribe to my channel, KT Scenery, for future content up ahead. Take care.